Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Mada. Oke, di video kali ini masih seperti biasa makan lagi kita. Dan di sini menunya ada sambal terasi ya. Lalapannya di sini ada jengkol muda, terus ada pare, ada daun kemangi, dan ada daun popokan ya guys. Terus di sini ada oseng pedas, telur ikan tenggiri, cuman sedikit agak hancur. Tadi saya ngaduknya agak terlalu ekstrim. Oke, sebelum makan jangan lupa berdoa dulu. Amin. Oke, saya sudah cuci tangan ya. Saya cobain jengkolnya. Nih. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan semua. Wah. Telur ikan oseng. Wah. Wangi banget. Daun popokan.
Ini enak banget guys. Bagi yang doyan tapi ya, kalau saya dari kecil ini favoritnya telur ikan. Biasanya kalau di rumah makan Padang di gulai. Minum dulu. Wah.
Ini yang pedes, ini apa ini gitu. Dua-duanya banyak cabenya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kenyang banget guys. Oke, saya sudah selesai makan ya. Cukup segitu dulu video dari saya ya. Thanks for watching. Yang suka sama video ini jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Tetap di Salam Madang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.